Selamat siang menjelang sore Om. Hari ini saya mau coba mancing di spot yang udah lama lah. Yang waktu di video selanjutnya saya dapat ikan mujair babon 2. Nah sekarang saya mau coba, siapa tahu hari ini saya bisa beruntung untuk catch ikan mujair babon lagi. So, buat kalian jangan lupa untuk like, terus juga untuk subscribe, serta share video ini kalau kalian suka. Dan jangan lupa juga untuk klik tombol loncengnya ya. Dan, wow, areanya sekarang udah berubah guys. Ini kayaknya saya nggak mungkin lewat. Oke, jangan kemana-mana, saksikan terus videonya dari awal sampai akhir, jangan skip-skip. So, stay tune, selamat menikmati. Oke guys, kita udah sampai di spotnya. Sekarang saya mau coba untuk lempar umpan. Kebetulan saya hari ini coba mau praktekkan lagi teknik menjaring menggunakan jaring laba-laba. Oke? Mocel meneh. Strike bro. Strike, mantap, mancing mania. Lanjut, lanjut, lanjut.
Strike meneh bro, strike meneh, strike. Wuhu, mantap mancing mania, lanjut. Wih, strike. Woi, strike lagi bro. Mancing mania, lanjut, lanjut. Mantap. Mancing mania. Gila. Luar biasa, bro. Tarikannya. Mantap. Lanjut, lanjut. Put. Oh, udah masih ada ikannya bro. Oh, copot bro. Walah, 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 walah. Gak jadi strike bro. Oke, nggak apa-apa. Kita lanjut aja lagi, oke? Bro, hujan. Agak rintik-rintik gimana gitu ya, tapi mudah-mudahan kita bisa akhiri untuk video kita kali ini dengan 1 strike lagi paling tidak, supaya kita bisa lebih abdol lagi, oke? Pak. Strike bro. Lagi-lagi ikan cumi-cumi. Lanjut, lanjut. Strike meneh ikan cumi-cumi lagi. Aduh bro, luar biasa hari ini. Beberapa kali hukap ikan. Ya, cile-cile lah, tapi nggak apa-apa lah. Yang penting untuk konten kita maju hari ini, yang penting untuk kita kali ini kita bisa happy bersama setelah kita merayakan tahun baru. Thank you sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa untuk like, terus juga untuk subscribe, dan juga untuk share video ini biar video ini, supaya vlog ini tetap terus berjaya di 2019. Selamat tahun baru sekali lagi. Sampai jumpa di next video. See you and goodbye.